sibonga ukuthi unyawo lwakho Nkosi unyathela ngathi nesinyathela khona uthi ubaba vele ubaba osenzele ukuhleka ohambe nathi uNkulunkulu simanyoni wena wasengathi wahamba nathi uNkulunkulu singulu wena wasengathi namhlanje Nkosi sendlini yakho ithi inqeke yakho mayithandazela abantu bakho ithi uSolomon wangena endlini kaJehova ethandaza waqwaliswa ngumkhuleko ibandla lonke lambatha umkhuleko umlilo ukhona phakathi kwabantwana bakho wahla konke Nkosi okumelana nebandla lakho sisekhoneni bakhe ekuseni uNkulunkulu namhlanje Nkosi sizokhumbula iGetsemane sizokhumbula isiphambano kwakungasilula ukusithwalela sona kwakungekho Nkosi lula ngoba umzimba wakho uhlatshiwe ugcwele ubuhlungu bethu nokona kwethu nezinto zethu kodwa namuhla ekuseni sizothi uNkulunkulu akekho ofana nawe wena owabheka izolo lomuntu wena obheka isikhathi somuntu sizothi uNkulunkulu ubheke umntwana wakho Nkosi ubheke ngisho ikhaya lakhe ahlala kulo ubheke umndeni wakhe aphila nawo ubheke igrada hamba usemziloni nasendaweni zonke akusiyithi Nkosi besenza konke lokho ubuso wakho bosengathile akusikwethu wazi nokuhlakanipha kwabusa wakho uNkulunkulu bosengathile yasikhohlwa khona wena ungakhohlwa awukaze wasikhohlwa baba kungaba namhlanje baba wethu sizothi siyabonga sigcwalise Nkosi asikho clean wena uyasazi baba wena uyasazi wazi ngisho iqhashaza elanamathela langasuki kodwa namhlanje sethembe wena uNkulunkulu ukuthi wena uzosusa konke nangu baba wethu usiphele unyaka wonke siyabonga baba hamba nathi masamala baba bekuvume wethu siyathandaza ngicwele sikhulekela bonke abafundisi obabhekile obabheka kahle sikhulekela abathandazi abalindi bobusuku belindile babhale incwadi zasemhlabeni bembusele ezulwini siyabonga uNkulunkulu sibonge bandla Nkosi usiphile wona konke Nkosi sibenzela ngokulunga egameni likaJesu.